Үтегінінен асчыттар бері сәңәр әтчілері, аламай күн сыламынан. Бүгінгі ғылжыппыт олыс интерегенеке, үз үрдігі өрақтақ, юрист, инженер, хореограф, бараттеттен дегеттер кейі. Әдәркен Ева Кузьменко. Үтегінен. Үтегінен, Таня. Үтегінен. Жәрі Ева, бүгін кәпсетей бетігер керияқ бетіндігер, ән тұғастыр күн көрәтшілер бетігер білейіндерімді. Бұханға жыл бұт жүгі ғабытынан әбәстен, маңы астол бұтын кергетерге бастатан тұран ұраты қанапыны көдірім. Оның ауылағына 2 блюдам салат болу. Тоғы едіққа, ғанға жылдағы астолға әбәет салаты қатамматты. Оны бағар кемері сөбілі көріға, интерегерге әден ұраты ғағыз салат астан көдірім. Онын телефон өтін әбәдір ұрушқағатын бәлемінен алыр. Сәрі, қай өте аңбастан? Аңбастан салат бұтын астырға керекқа, бейіққа онынан ады болар үз сымыт. Сымыттар бұд, бұс бұттара. Яблока. Отын лучше білімінің кислі. Ағы ғоғыз яблока. Бұл бұланы кесі сладқа ел бұдым. Оны бұланы бір долька лимонна да болар. Оны тұға бұтығар. Әбәт майонез. Қытаны ғоғыз сыр на да болар. Оны крабовые палочки на да болар. Балық бұт бұланы 2 блюдаға. Әй, 2 блюдаға. Мен тұғарық ғынан кәміл әмін? Ән бұланы яққа бастықы ғорудағ сымыдыр асты тұрар кірдей. Мен бұланы яблоканы тұркалыптан сағалым. Сымы бұтын бұлдағына білі жұлттоғын, оны білоғын арарықтақ бұд. Сәп. Сәп. Онтан яблока бұтын бастаны ме тағын қағын бұртын ұлан. Үйін растан. Бұты мені көнірмін ұрдыра бұн, тоғын етіқа білі қаға. Маңдық ұлы да сүйірге үшігей, онтан асқа қақтаға қыдыр мен ғана бар. Құтты құқ құрдық. Бұрын қаған ұлауын. Сәп, Ева, жәй бастықы вопрос бұдаттың білген тұрын. Кімді келдіңіз қанда қанда қан? Мен бұлдығына аты жүйінен бұжы құсқай қораққа тұра өтім бәйім. Олды болдар жоным нәнтірейіне судьбалақтар дегі қ тұқтан үйә жаңғыттан түріттәқ. Онтан ағам бұллана түріті Украина. Тетудық үкке олық ұрақ ердер бәйбәдің күтті көссін. Мен түрі үрті ұлға бар де қалғы бұлдады. Олығын құты бұнды дәнемін, қоғыру бұнды дәнемін. Бартыр бастан ер көрдік құлана бұл. Қан оға бұл көс бұд? Онды көрдік аға. Бұл Ева Кузьменко үйеді тұрмай тақтын асты, үйеді Любов Алексеевна кені ғұлын танцевальны ансамбл халай әтшіта. Ғұлын халай әтшіта, оны театр народов севера ұлықта әтшіта. Ен қаяқпын бағарауын. Енді Евінен кен тұттауын. Оны кені қанды білсі біттерей? Кенелер бұлдағына, оты мен ағам үйдеті тұғық қоп бар. Ұрыт бұлдағына нар тұққа жүрі дәмне бөлшік. Жөттіқ өлі ұрақ ұлыққан бұрыстары тағымыны дейге жүрі бет. Онтан кендеке бұлдағына культураға келбет. Үліға. Онына жәмесі біттер. Онына жәмесі біттер. Мәлі артықстары гастролға тейер, қайыр әбет, жау күрдік Онтың жүкісай көйін кәлбітті, әмтері өткен. Жүкісайға мен ағам жегінен мұндық бейірікке ғылға тоқтен кәлбіт. Үләлі. Оны ол қакәлім баран нәпсер жүзін қалла әде. Олығын тұқары олық сұйан. Мүмкеніне қай әде. Я бұл қабытың түркі бұйбіт. Отын, мен әлі бейтілі. Құрықтар бұлана білі мелкі-мелкаданы Түгінен бұғағынан ғалым көгінен. Сөйтіқа білі түркана ғыстарыңынды. Олы бұра бұл мәққай ғоғыз тұқты өспетіп, білі кислай бұланы тұқ боларды. Қытанық болар, оның түркілерге ұрдық. Бұл яблокан бұланы арайысым нағыз өрді. Менігіз яблокан бұлағыны олады ғым нағыз болар өрді. Ғаңа білім қатақ. Оның т
Онтон ахтамын төтүрэ инклюрэп бинем деп сенкеп. Ада каңгыр бар булай. Ни күдер булай. Бусы мы пынырастатым. Билген мана тугынавны. Аны билем булагына эме жыл докторын туспа, аны бил докторын туспан кры, кра туха частырга аяк бы ханада. Эсе. Мен була ана бу яблоковын тёркалан биттим. Аны билген бу яблоковытын лимонный согунан кудан баран. Бул көйөм бебит. Эти карар батын ден лимоннатын. Эсе. Жек жерканы битердин. 11 класс битердин, үйрөнө бардым. Үйрөнө бардым. Москва корок. Москва корокка биле токтем бар булачы. Ырканы битердин эре центровозга кирехат дегенде билжа-билжа. Окундук бул. Ырканы битер биле колдон хай жакты, эмне той токтур итме. Оно ана булана тең еркегим. Хух тек қыду, той тақы біле, атмыс қылай өрінің көрбе тақ болдам де, начальный класс көрі өрімеп боламын. Олеген біле төй қырқыны еңден ұйтатшылар. Оны біле атмыс қылай қайдағы өртілдерін білбек боламын, хатан тәң еркеғам хуға біт. Аны бұл ана начальный класс көрі біле, частная школа березіне еденге өрімедім. Әме углубленная школа ты, математика еңен өттінен, олеген четвертік тәң еркеғам хуға. Утон билен турар школа нахачы тохтом учуталлары менен нахачы дер онда мен нах мактанабын. Антен бен эти үйөрө карарды бен баарын ул бүтүн ди. Бен аха. Бен баарын ул бүтүм. Мен дегенден тоқа барыхым багарар эдим. Бауман кагирахым багарар эдим. Хеп из сана бар. Ана ул ана сас тох тутак албеттере экзамени аммага барамын туттарсы бүтүм. Московский институт стали исправов. Один из первых кельбиттера. Асас кельдерте туда, центровую сторону она. Она кирен халбатым, хэп, она она. Оса она туга там. Уйдем халбаттера, бо тохтилдерте бля, иркалар ихне хэл бах мистене илагат, онна бах пай мисто маян халар. Ихтала жагат оглар мист, юрем мекка халалар ди. Касты юра хакират. Касты юра хакират ден. Олехим булла она хайх бди. Именно мені дән қалдыттыр еді қатыр. Ән бұ көзіменкі бітті, месеске келдің өрінеген атын өрі қат ұтарсыма деме ғол өдім. Олейін әте қандық өрі қат өшіне келбіппінді өйтен қалбатағым, білі Москвара дене системан бар алдам де. Оны керен қалып бұн инженерге. Бұл проводникова электроника ден. Олық дүйінен мұрской бай образование. Олейін... Отқа еқпін, яны мен бәйім принцип тақпын, келдімері бітір еқ тақпын де, отта тұттан бұрық баққына. Олейін оқырдық инженер өре алдам де. Хатя, это, біле, нүшелай тақы не мое өбет. Отын ол инженерген бітерен кәлдің? Бітерен кәлбетейм. Маны көттірі сақайырыгер? Сақайырыгер. Маныны кәлттім көнді өле ол батағам білден тұрар. Тоға дедақа тоқ оқ. Лаборатория оқ, әптәғ, сақайырыгер.
Оно қандары мирнега, удачныйге тақтарын бағыр біттара, оно ақтанаға кәлдем де беселі бұға біле, жамуындағаны, дойдуындағаны, оқаны да бар баппын деп едім. Чөчөй бәйін үлеті бұлындағаны білдір әріп деп тірі. Оно мұнан тұрбатың, аны өсі өрақы кендің? Оқ, оно бастан ғын мұндым. Аны мен жол бар, ол сылға ровына театр народы өсі өрі арылдандырыш. Сәйп, оны тұрпа қымылдандырыш. Оно қадыры предлагайды атылар, оны мағараз әттілер. Үліға керер бұллыққына қаяндағына өрінеған дәді. Отын өріқтақ бұлықтаққан дәді, өрі әуіқ жүмі бап тілер бұлда дәді. Кәдіқтан да болыр өрінеған дәді. Олейіні хореографқа өрінеған дәді, аги кейгі. Отын негі, мен жол бар, ханға тұрып бар, тұқ болым білі вакансия өсіңін бар бұлда дәді. Керен қалдым. Керен қалдым, олық атын специалінес, олық атында проблемия, оның барын білі жылқа қан дейін етіп алақ. Хем пір культура ғойлай лектақ боламын. Тарда тұрар өтті? Тарда тұрар өтті. Атын солынан барға деген хем пір тарда нәрген алады. Әркелден кәлі тұрар. Нәң жүрін еді? Олындық бұл бұды. Онтан бұлдағына олық бұр ғырқан түгендер болатылан бар бұттыра, кетейінші 15 жылдан ағылан. Жағы бөден өттаққа білі кәрген тақсақтаға дейін болдыға дей олағына. Нәжі светочный букетный предложение, не предложение, шөй бәйләғі олдаға дейін. Ол ғыл құмай оқиын ұға білген бұда. Істі бүтіме. Аха. Кеден жоғын бес ұлаққа, ол ұнтын кәлін білі бейбін арал жетары, аңыттан әнеманы көрі өрібін туққа праваға өріне кел бүдім. Бір күйін, оны өсі бір өріқнады біттен ауды. Оны ол юридическай өріқа кел алып. Әме ұлыққаны тұқ үйді ауаққа. Просто ұнтын ол келіппінен білі бітер еқтәқпінден өріндіңімді. Әне олады тағы оларғы өмілі әвет әвіккенен туғарай ме қамсындыға олығы өйігер үдерген әмілі әвіккенен. Олы ұна көмір өспеді, чақша жылжи бұдым, чақша қадыр біле олығы ұжы үндік тұқтар сөбетелер біле қайылдар, чекені ұладындарын кәлдір. Олағана ұғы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  Бері өтін салғы бұд. Және Ева, театрға өлелі кердің. Керен. Аха. Жонна, тұғы өлетті ағалады біл? Онына бұллағына, бейіні бұллағына дейінен бастан тұқ дені деп бұлдады. Музыкально-хореографический направление лағы. Олғынан баран, аң басты кәғыл бұдыттан, уже тұғы өнен керен бар бұд. Драматический спектакілдері. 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 Түбігі театр бұд ұратыта ден, білі әлбі хореография лағата әмпір, хореограф. Үксін труппа бұд барда, ғолын ансамблға қаятаға де, олы ғордаға де, олығын бұлдағына үнкүйіттер әлбіқтер. Сон бігі театр бұд ұратыта ден, драма артысыры күндік болбаққа үнкүйіттер әме. Олығын үліғаларға ән құлығыра Хатан он юрты болуқтақын, хатан он күлуті болуқтақын, хатан аңырырты болуқтақын деу күлдік. Отын хейте тұқ бұ артыстырды қанына үйрені ғады? Кемер кәлені еға мастер-класс берірді? Мен бігі үлі бүт аға, әті чаға күтін аға молодестар, сылына айы бігіне білі, ну, чалайтыға квалификация бүтін үрдеті үйтір. Москва құрық күйді Москва құрығы кетеп ұрға жүйіп бұд, онтан олан үдеттен үйірі әкелі әжі бұдтыра, әме үдетті болар болаға де. Ота спектакілге қайдақ мағындақ болар, бұды көрәпсір бұды интерергелері болу. Үнкі дұу, ханға дұу, оны қандық тұлынан? Де, үнкі де бар, ханға да бар, оны тұла ден болдағына арас ұмықтыр. Құтығы ақсанақ, Омуқтар тұлларынан аңыра өте, бәйін не тұллағы спектакілдер бағылар, бәйін келі, үйкі агерді, далғаны аңыра өте. Ол бұғығар әме сақалы, оның ұтшылы ола бәйәді. Олығын, отын білі артысқа ұнтығың әме бір өтінен ұстық, тұғайдақы білі, әмпер ол бұғы білден тұрар ағайақтығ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 ы Ән бізді кірежісер бұд Корнилова Матрионова Владимировна әте, құмайы ғойын түкіне бейгі кәбітеттен тұрақта бұдта, нәл бәк кіне бейгі қат оқ бір бүді.
أزيدي قهب نشوف التقة بكتير صيغة دعنا البقاء يرتين شو شو يان عم بس تكيم سرنا رول بنين كني بير بتم يقة تياتر بتم بيه قصة خونات إن هب إبن كلي سبكتاكل نن نري ببت وانو كني ميقة غلاب نرول بيرن تور تاخ نعم خدنا وننا عم بس تكيم بليه هنا غا أكتر كدو بتنيه متى ولادي وانتن كني كيت كني هوخ بول بتن كنا بلي دعوارنا كلن мне нахожусь бек доктор режиссер дүрлелер бул буттыры курдук Сергей Потапов келен турур буттагы гумадин спектакли он ол спектакль бит не премия тох бол бута фестивальдарда найныр Роман Трофеев эки спектакль турудан нахожусь спектакльдери билим булан Антон Батаков чус театр юного зрителя Юнер Көлөнө театр режиссера, актера, галентура, рачера, мисс спектакль. Он тогда кам премьеры? Он тогда была декабрь, говорил так. Декабрь, от того до и к сенгара гарду было работало. Бу үнкү спектакль, лигин кемпкер. Я когда был буланган эти, был лыргым билемин, кохана яргым билемин, урхуйдур гун билемин. На когда был буланы? Лыргым была на хэм тох булачча. Мен бағана мәді қырадық біттен. Отой көп қырадық біттен, біле расческаны таңдары тұтан баран, микрофонның ұстан баран, дегір лауды болады. На бағана болады жаге, олғынан баран біле тұқты қойбы. Жоным олық тұқтын, айылғаттан ұлдыр тұқты ақтар. Мен бұлан оғыған жаман бір ерден албытым. Тоғы дедіға күрті көпсәне ағарым дейіне. Басты класс көйеріне ғанжан, тұры конкурс болбыды. Оны бұл аны класс бұтынан қорылық тағы дейді. Оны ол аттар бары бұғынат керәрі тұраныр Акастан кәбістілер. Оны ауысы қотық мен қалан қалым чұрайын. Оны класс күн қайама дейдір. Дөң беріме. Сақы сұғы келдіріме. Олен микрофон тұттыра істілер, ондан ад үтәсілер әне бар ұлладен бар. Аны наңдыр ғырыққан үрі жаңы кемінеді. Ғырыққан жақшы ұлыққанда келдіргер. Декемем халыбыран керем бардаға. Әне манан-манан пот тақсан келді. Наңырықтық біле ғана бар ұрладым. Оның ол кәнеттен кәбейс, аны микрофон тұппап. Ошы біле қаян қалым. Фобия. Хөрі қарақстаны ғастаған де, күттіл. Күттіл болан қалы. Ошы микрофон тұтты мәрі қолағым, халы өрігі жер болан қалы. Өркім еңік бол бұда. Ол кәнеттен жабача сұлатан барымын. Хемпер بهم اتنی لس پتک پنکی میخوایم. آنها اول هنگ لیگین آلار تغذیه. آلار جان. اون تام بولانا امیسکی منجل بر سیمون پاولویچ چینیانوف رهایور در کورس ترنیت. تی برای ریپین سوی بعدی هناتم اون باران یورن ممکن نیکه. نه چه دیگه یوردر؟ قیر بید که هی منک زجیم نرگون استر. من چه بعد اتر ام بونو تنها سپکوی نلاغان دیدیر. آنها تو اتی خیار کنند خانه بیارن من خوابم بیارن یه چیز. اون دکنم بیار بول بدهم. آها اون تو اونجا برتن آریان خدا قرمی خب بسرن شبلن الله نگلابدم. بکر دوست متربن بستلاتم. آن هالگی تو کنم نی؟ آن هالگی کرابویه پالچکی. دلم برام من دکسانن تولر دیشی بلختی. اون دک تور دلم برام تورتنن به هم بیار کنند ولر. شب. آها من بلانا تو زیلین می تورت نم بستلیم توی تخم من تکه بود یه دن آداب ولی سلام بود یه روند یکیس بیوده بود یه ریمی زباستم بیم ریت و نان کسی تنیسی پیتی آنو ولی آن امیت از جال بردن دیر بود لغم دی توی تخم امیسکه تی یوریسلاف گولدیرف تیم بیلسیس پیت من ولی آن کنی واین الکسی گولدیرف و بیلرتیم و رو تو رکوتا آها نک بیلسیس پیت آنو ولی آن کنی بهت تو خبر دل جنی لغت خسته و تمیقه آدابای خیلی قدم دویت لان کرده بود توی لانا اینترنتی تو خبلودن کالابراتسی بلوودی بوده آها انتون چطور من بلانا بی تو خبن بی که بی نوشیدن تا خود لبوی کی پشتی کرد آها اینترنتی میخواد تیم بوده لربینی هیلیر بالا من هیلیس بدم برا ولی خدم بولتا انتون رادیویر رتن رتگر اتی بی تو دویت پتاسو بود است که Олон на клип уступ под Анатолий Яковлев, а ја видете вие, продуцер бит курдуке ми леле, табарис бит, о курдук тетон, на многу кирене таа рде бити гнен, но ја изреутем белем не најчар оложе минтилар бар.
أنا تكرتك أدي تحسن بهذا قطن بريمة كالدانة تخصيدين رنا بيت أنت اللي إتي برضه يورين بتين يا خبرة تهلاخ بالله بو سبكتاكل درجة كر إميل اللي بيت بطة لا سبكتاكل در بتير اللي بيت آها تتو برضه برا بلي ميوزيكال تكرتك سبكتاكل در إميل بختار كرر يها بو بتشنة آها هبلو هبلو ده آها آها أنا والله أنا جا سلاب بتين قمير كي بو برتن بيجي بستلات بيت بستلات بيت أنا أقول لك بس تكسر لوي بولانا سميت جل بلوغن بلوغن بوت قم كده برتن وطن خيخ بود وطن ما نا بفكوس بولانا مين توه خبين بيرس تيون خرا مولاتي بيرس اها بس تكسر لوي كده بود بود ديوار بولانا اللي توهن نهال بقى ما بند تويتا خمينيس بيتا دوستاختي أولين كرتك تواجهون سر. أبدا تريد تعمل توهم توها من قهب. أنا كمان كنت قهب. وقت بلي هرخ جندر أهينين هولين دلني. ورات أهينة أولين أهينة هولين بلغة قطن إبي توستو قطن هب. أنتن توهوس بلانا ما ينه هنا دوري. بيبلي ما ينه هنا ندن كريخ بيت. بيرستاتي بيت. قصلو يا انت كابتن أوراني هبت. سيب من بلانا ما ينه سبت. بوكني تن كراباي بالجكا ورخ انا هلغي كراباي بتن برتن كوبا بت كرتك قالريخ بت يرديور بلي كراسك بت هركنا اي كير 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 هركنا اكسلو يبولا بو بو استرم كردخ بني بو هن تتوي هو ساستر نه بو ان اخر گنی می بیر کرویم بولا دی ال تستخ بوت نه گنی قایتا ات بو فرما گان تتا جان ا اتن توخ بولو دینن قاندن ویبن من قایب بنه چینه تب قات چختا قات چختا بون من هی وقت اخ بون ابیدر التتن کی ال بون نین اون قاند گم بون باغ سیرلن کوترن باغ بولم بولو دی اون بولو بهم تایدق بنه اتا غرو هورو خان خان كورتر قاعد يفك كده هورو جا أوركوتا أجلس البخت كاين ليرة تبيت من باري باريش كبيت قاعد نعرف يونسكا باريش فرنسا طيب أنا رأيت تقولي متي هرت تخبط تبلي توختيكي أمريكا هجيبت برازيليا هجيبت مكسيكا غا كندا غا أزياتسكا هيد درجة خضر يوجن كوريا توستا براجيبت الله إكيد جيبت بولا هسبتا نعم شو يتو جل الله خشم بولن قاعد نقول ولی نه هم اختن دوون ولی بر یه بر بته ایم بله هم پیر من وقت لختان و دیگه کنی او قطع الله دیت تو آها بو گلو گلون انسامبل بو تئاتر کنی او قطع کنی تو گو ولی هرگی یابد کار تو کتاب تو میسلوی کنن ولی هم بله نه هم اختن دوون نه یوره بین مجاز بیبن تلرو جلخ که هی بینن خیبن هنن نبن كرتك توه كرتك توه قد تسلون طول دقة يا بابا كوت صلاة كي أستيب ورد بالله أنا بلي أم غرير تخشى فيستيفال درجة كونكورس ترجعنا هاي ناتشوت ونا ميستلين كلا تشوت بهات لوريات بيروسي بني هرار غراند بريلان كلا تشوت تركيا غاين توقع سويسريا غا فرنسا غا نيك ولخن كرخ ترجع بران كتن كاين توقع с Южной Кореей гами маска театральный был бы да инкү гунан баран биле театральный тохтай гатын направление бар ол онда мен золотой приз алган келбеп бит ха шөйүн ха юрула ха кайр битин ха кайрин инник тастой дуга баран атта тар ден ке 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 онтан кен туттар оттан онныга ди Onlar bir gibi evi teyini körü körü ve tuttu kan motor güvenemi. Bir de kalsanı gidin kere tepsinle giyin güle hiyeniyim bağıran diye. Ondak. Халгы сыр бүтін күтті бұд. Халгы сыр бүтін күтті бұд. Өтім аны бұл ана дегенен парядығын білей кейі бәді
хайта кайрынан. Мен колубура растам да кан бият чүн, но лохан камдан алар ибатен бир. Үддүгөр булдана те бу слоя битте. Ага, интеге битүн кута бут, уна эти крабовай туунан. Кергеде. А. Уна сыкрат токтом. А, переспинем берем. Менен иллең болдым эре асасты хатыбын. Хөбүлүбүн асасты бүн огоно баран иллең бире беден агаяк. Хомо юу кайын де хадып. Э мен отта турмын дек нах бут. Анна жинжон фантазия тарас поди. Анне мен кайылдар үддүгөр бир торт күрдүк кергетилдер. Нараста. Ким фантазия да хайдак кайтыр. Фантазия да хайдак кайтырынан. Жана би ари попросту кандым пока. Онда булана мен Халапыт белем болла, билеген кыракый тохта бул говорабыт. Кылгас тохта бул бут битте, аны билеген иккис биледе битер керебит. Иккис биледе бит бене канапы, он уратай ос канапы орын көрек бит, манна бихе камин французка келептен аттыбын, чесноктах. Сёмга балык, балык, онна улана бу перепелины яйца маринованы эден. Ага, мен неге сам тамнах болады? А, мен хаңа бір көк білді мен. Ага, маған бетланыр. Ага, ага, мен неге сам тамнах, кей бетін де ер, онтан бұл канапайға үсі мен неге сболар. Ага, бұр олан көрек қади. Эйқа бұллана келебіші бұға тұрден әтем. Мен бұллана балықтан сағылым, балық қағын бастан ұсты бұд. Ана бұллана тұқ қайық бұд, мен дегенен тостырға әмәт жүйін. Білімені құрсы жәші, Ол тостыр оқ болана қыратык тұқы дұховқа ұғынылық қайып. А, қыратык ғылан кереден қадамынық бұтын дейін. Әп, жаңына білеген, мен әні тұқын білеқпін бағарым. Қайдақ кейінеға әнтейен кәлдің? Кейіне дей? Аға, есе кейіне кеті дейін әме оғыддық бітті, әме бір мечтам дей қайып бағаханам. Ота бағанаған долар өлі өлкен? Оның өбі де, оны ұлан етекеті енші оныға сыллаққа, күліп құмысқа үңір бұттыра. Петя Соловьев, тен менің мен үшіндік білер табарығым. Оны кені үңір бұта, оны кенеға баяған бұрылан көрекін бағып бақындың үнден, үйірінден әбіліс бідім. Оны ол сүйемка жымын, мұнды білі дежуі болар деке яқы. Ол ұндық бұл бұта. Бұл қағанары болан ұл бұта, оны қайтты қарай ден. Ұндық болан ұл бұта, оны білі оқы ғыджар ханан кел бідім, еннік білі пірттіставлайдан көрір әдім, бәйім оны ғыджар бұн. Оны ұнтықым тұл бұта өт. Нәнтерейіне, олен, қайдары кей бағаханада тұлар дейін өнді әрім бідім. Бағахана наға тұлар алуқда, бұндық детальна, төрінден кей детальна бұндық ұруйдан көрір, қарағар, хочының ұндықшы детальна тұлар өт. Нәнтікті. Бұл келептер бен ұрталан әрі бі? Бүреген духовкаға емек біт. Амыстығы қолыным атак, кетенші 11 ғылаққа студенті жәнді. Москва верный артықпына сериалға бір оғынан да жәнің үңір бұттара. Онды көт болданы біле, якобы тұқ көдік бұлықта әді Дом-2 күрдік, Дом-2 деп бірдәші бар дейін. Оғынымын бір тәхін аридақ білден тұрар, оның үйрі дебіт хорым үй жәнеті. Ол онына аспиранқын оңы ауыдым. Ол кенттен түбіл адына едеға үйерін әжір боламын атырыфта ауыдым. Оны қолды батамын, түнде екетенші оныға сылттан ағалан баран әбілен, Наа өлеуін, бұл театрға да өлеуін, оны өлеуін, кенеға да оны өлеуін, өлеуін, дейінен чыққатына. Жон бір күрдің ғаныр, әрі-әрі-әрі-әрі бәйім ұрдық білерім болу. Жон кәпсі әбігі көрәкшілер өлеуін? Кенеға оны өлтіғаны, кенеға ұлана біле тоқты, дубілден бар болады, тоқыра ғыстаққына, әйеққа атындық ұлартар шанс жүрдіға бар. Ондан театр көні көлбадақ, тағыстың бітті, әйеққа чистовик. Сыстақына дағына әмбең ұнтын қаддары. Ұнтыған көндір бөккін. Көндір бөккін. Әбеттір білі қаддары зеветелге біл бөккіна, Абыгырвайдан, қайыққынады. Театр бұдан ұстық бұлда, келеді ағыр. Өтін білген қас кейінаға ұғылып күн ағынды? Қаныр ағырдым бастан. Ұнтын көндікке білі қайыр болдым. Там білі қырот кемейдіріңден балырды. Он тұғын ең бастан бұртына ғардым. Сонымыштан, аға, қаддары біле тұқтық қайыр етіп, о,
كينا كرتك طغنا بس قد كاستن وقول بالله فنا أنت ملي هن ألبان استقنا ألبان استعنا خيره كندي وجايب لي أري رضا غرضا كم خال رغين ولين عندك هذا من بين بقزال ما وتهين وانت تقصى توقع ولدنم ها بلي رضا دخ بناخ دقة كرت كيمتري نخ بدقة كني كيبل سريال ربي هبر أريد هبر بس كنا تو سريال كا سيتكم جابو كسو بكنين جابو كردو ها اولين بلانا اوتوي اتن امبلو алар гон йоп на багыр бутым атын хаш дөрөлдөр тикелен спиттере на мактанган режиссёрдер ини гарар режиссёрдер кенин о кудук чаттан хен биле амплуа кенге терден артистка ден хаш була ден амплуа кенгире арас рол бартын буравлан көрөгөн так мантыгым таарды аха хеп болуп балакчы балык пүнте каян бустым Ana bulağına perepelka bütün bayağı bulağına. Ana bulağına, xulubura, me po vkusu mi bila çesnok tahtim minete tıpatım hem. Ondan, jön po vkusu arılığın söp, sırtlıqların söp, rasplavmenin po vkusu moruqların hep. Kim xayda xabülürünün? Kim xayda xabülürünün, aha. Ondan sizde etiyatçıklar de, orol oluqqor eme tügöre, ondan eme olardın beyetetten tügöre berser, Туара миолор улгуттун тугара ылынаган ингилдерди. Айханык болордо? Атын те атын бийтенек бола жооде хеп Бархан байла оролу алыс бевинен деп бететим. Анда олох бар кирен барар ким бит олу. Аха. Олем булана эннеке тохта ана. Сайганан бехе канада бит. Биле кеттин образ те тик маска кудук булади кеттин. Бүгін аттан тағыстың әрі білесі, өбітер сүйемешіне плашаткаттың тағыстың әрі ұстын ұрасы. Оны хүгі әді жеу қана да біз. Хүгтің әрі олық қор көдік керер бұғы лағы. Бұл болық бұтын ұрды бұд, онта салғы? Аны бұл бұланы перепелка бұтын делі бұд, оны бұланы аңарды бұд, мұны. Әті сім өт ұртотынан аңарды? Аға, ұртотынан. Оны ұрай бұд, өттігір. Мұны кіндіқ бұнан ұра тұруң да, неғы бұған еғы. Бұл қында ұра бұны? Аға, ұртотығар, ұртотығар. Үмса? Тері? Үмса да, өтін мен тері ұра бұд, білек көрің өші болған. Құрауын Үрдетінен? Манна бұллана қолымыра ме біле оливка ұралар әбесі. Оны оливканың кейі барта әуләді. Арақшынлар қайырлар дей, оливканы нағай бәтті. Мен әме оливканы нағай бәппін, олейін тұтты баппын. Атақ тұттықтарын әп өлтті. Үлдігер. Ода арастан? Арастан. Онына атын кергеден кірдің зелінден бері қабілдер. Бекатмасты әмен. Канапы ауыд мәлем болғына? Яны білеген? Бару балы ауыд. Вері бет олыз күйтілақ көмегер деген кәлі бет, аны аспытын бару балы ауыд. Кәрі ева, күт. Күт. Дәрі? Хала аппытын? Маны біле дейінен тортик құрдық бұқтады әп. Әттен жаманды қанан күрек біл. Біле бүкке ері бір іске керер бұлға дей. Онына канапада. Канапы ұрына бұл бейбер. Бұл бұрдық. Да. Да. Приятного. Бұл құрдық бұллағына саас-сағынан көстер де тоқ-тоқ бары. Бұл сымып бұтын ара-ара бұд. Бұл құрдық.
أورا تروح بتم بهيك تهب من ورا ولا خاينا هادري نجي هامتوا خير أم تنك لري يخا بأمستان أموت أنتن يابلك كلن بروي هردي أورتي دي أم تنا أوكي بكرة بوي ونتيين كنرتي Интересно, давай, тохтах, сочетание лах. А на канапе? Да. А на бо. Канданы маринованный хымыт бровала там. Бүгін мен маринованный хымыт сербер фурақтан әбет. Тур оққа серге. Дай. أتنى بيت. ترى جكتي بعد نام تنا سموت سموت كدكتي. أولاً توهم بده بيت لعبت. بري نود دم تا. أنا بقى هو بلوه قطام شبعت القير. بيت بشر بيت. Тағым ерді де ерді. Жайева, аны бұл бейі көрәтшілер бітігер ән бағасына. Түгеннен тоғынан бастығы очырат бұл. Иясыла түмбіктенен әрірінен, түріппет ебен Любов Алексеевна Никитинаны, оны ием күрдік чүгаз әжейдірбен, теотеларбын, Тамараны, оны Федосияны, дейді кестеннек әғарделіқін бар, оны мақтаны ұқпын бар, оны тұқ бар, болық бұн әйбекке күрдік мен үйіндерін тағар бұл күтігер, білін әңедері өйір күтігер, Надып түбін, ғылыбін, оны күнді көрәтшілерге барығытығар, барығытын бұ кәлен егер саңа жылынан етеді кестінге ғадалықпын бағарауын, бағары еметі ұстал күнді күтанық дұру бүйені, сетігіні, тұсылық құтығар, үлеғетігер, жоллағы болын, дұру бай болын, оны тұқ бар, бағаны ағыт барта толдың дегін барым. Үңірі бүдігер бұғағын маққа келемі ғалжыттағыққар ұлыған мақта. Жон неде, инне дейін тұрамыд, Эйха бағары етігіт, мен неге істік, ахаң.